Hoih hi, amen. Okay, minute 30 mate Pasian kammal lungngaihna khat nei ni aw. PowerPoint te ready a. Okay. Okay, Pasian thu thu ci dih ni, masa in. Pasian thu thu, amen. Na kim na pamte kiang, na nuntakna sungah hong piang thu le la khempeuh pen Pasian thu thu hi na ci aw. Bang ci a khat veivei ngaihsun leng i nuntakna mate, i ginat loh hanga hih dan haksatna khawng piang ai tam cih khawng mate, ei le ei kimawhsak thei. Ei zong midang kimawhsak thei. Ka sanggampa tua hanga ahi zongin, ka sanggamnu tuapa hanga ahi zongin, midang kingawhsak thei. Ahi hang i theih det dingah i nuntakna thupiang khempeuh pen Pasian theih loh a piang lo om lo hi. Pasian thu thu hi, amen. Tua ciang tuni thuli pen Pasian thu thu, amen. Cina, tui Lai Siangtho sim pah ni ei. Okay, i sim pah ma ci kik ni maw. Tena teci panna, Pa Thang teci panna tha ngai. Tua ciang i pawlpi Hosanna Mission Church i tu kha, i thulu bang a le i thei lai a. Mission kha hi ngiat e, tu kha i thubulpi mate. Mission kha sungah Pasian in i zak ding a kisam, a kilawm teng zasak hi, amen. Amen. Tua kei zong ka lungsim tampi hong sukha hi. Amen. Ei tun US a Pasian in hong puakna pen mawk suaksak kei ni, amen. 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 Tuan lungdam mate, Pasian in ama thu i kisap huna hong zasak lian hi. Mission kha i cih mah bangin, na teci panna a limci Pasian in hong zasak. Tua hang Topa tungah lungdamna ko ing, amen. Tun Pasian thu thu cih thulu nuai-ah Rom a lian 9, en gige pi a simkhial i mawk kei ve. A lian 9 neu 15 sim dih ni ei, tuaksuk ni ei leh. Khat, nih, thum. Keimah Pasian in ka hehpih nopte ka hehpih ding hi. Ka gum nopte ka gum ding hi, ci-in Moses kiangah thu a pia hi. Amen. Pasian kammal khutbekna tawh muak ni ei leh. Rom sungah Paul in khauhtaka na gen e maw. Mate, a tungah bang na ci lai hiam cih leh, Esau ka mu a, Jacob ka it hi. Tua pen i phawk det dingah bang hiam cih leh, la khempeuh pen Pasian thu thu ahih lam i phawk ding kisam hi, amen. Charlotte pan ci zen, Tulsa pan ka paikhiat kik, ka paikhiat khit, tua ciang Tulsa kong ciah kik ma kum khat sung mate. Pasian in hong hopih dikdek ci ni maw. Bang ai tam Pasian deihna cin. Pasian thu khong ka lungngaih a le, thunget ding khong tha nem, Lai Siangtho sim ding khong tha nem mawk e. Ahi hang, Pasian ama thu thu, ama hoihsak dana ko innkuan vai hong gelsak mawk hi. Aman hong gelsak ciang ama thu thu hi mawk ahih ciangah ko gelna sang zong hoih zaw mawk hi. Amen. Pasian in cidam a Tulsa hong puak kik. Hi takah Pasian a it mate, khamangthang a veite tawh kimusak kik. Tua Pasian thu thu cia, Pasian aw Topa aw nang thu thu hi cia, ama thu manga ka kalsuanna uh Pasian in a gang musak hi. Amen. Tua innkuan sungah, i tapidaw nuntakna sungah bang haksa pen hiam cih leh, innkuan sungah thu piang, tate thu mang lo ahi zongin, i nuntakna i gel dana hong piang loh ciang, ei le ei kimawhsak thei mate. Ahi hang hi takah i phawk ding bang hiam cih leh, Pasian in, Rom 9:15na sungah Paul in bang ci, Pasian in ci hi ci, keimah in ka hehpih nopte ka hehpih ci mawk e mate. I nuntakna sungah Pasian in, Topa aw, nangmah ut dana ka nuntakna vai hong gel in cih pen, tapidawte in i gen ding le a kisam ngiat thu khat hi, amen. Tua na kim na pamte kiang na ci kik vo, Pasian thu thu hi mai ve aw na ci vo. Pasian thu thu hi cih ciang khat veivei ciang i theology ci ni maw. Pasian thu tawh kisai i sinna, i khangkhiatna sungah bang hong na ci, Pasian thu thu bel hi man ahi hang, khat veivei ciang ei ginat lohna hang khawng ai tam, kici kik zel hi ven maw. Ang tuate sang bang thupi pen hiam cih leh, Pasian thu thu hi. Amen. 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 Tua hih Pasian thu thu nuai-ah subtitle ci ni maw, thulu neu khat bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian thu mang vet lo a galtai, a lehpaipa khat om ahi ve maw, Lai Siangtho sungah Jonah ci pak ni maw. Jonah the missionary. Ei zong Jonah tawh kibang hiam, dena Pa Thang hong gen, teci pang ciang ka phawk khat om mawk e, ei US ah tung khinsate. Mate, mission khah dingah Pasian in cidamna hong pia na kisem zo i leh taitai hiam? Den ciang zong gen ding hi hang. Jonah the missionary. Pasian in missionary dingah Jonah khahkhia mawk e maw. Ang Jonah nuntakna en leng pen, a nuntakna thu piang khempeuh pen ama thu thu na piang lo, Pasian thu thu na piang mawk ai maw. Bang hang hiam cih leh Isaiah 68 i sim ma deuh a, slide number 7 nang tuak suk vo. Jonah tangthu gen nai lo ding. Themcia tung kah to kik lai ni. Slide number 7na. Oh, 6na hin ci maw no kiang. Tuak lai khat. Okay. Mite gen theih zel, sim ni, khat, nih, thum. A mi lo ah a kha koici mat ding. Hih kammal man maw leh? Man ai maw kigen mate. A mi lo koici khamangthang man mawk ding kici mawk ai ve maw. Ang Jonah ka sim ciang Pasian in hong hopih bang hiam cih leh, na khempeuh Pasian thu thu hi na, na it na it loh tawh kisai lo, Pasian in khamangthang man ding pen deih mawk hi. Amen. Jonah pen it lo lua, mate, it lo lua, Nineveh te, Nineveh khua sunga omte it lo lua. Ni thum paina ci, a khua uh pen zai ci taka zai. Lam pai le pen ni thum pai ding. Zan ni zong map ah en en maw. Dallas hi pan pai leng ni li lang, ni li le lang kipai khe tawh. Dallas mate. Mawtaw tawh nai bang kipai a le, nai 5 kim kipai ci ni maw. Ni thum ci leng pen nai ding maw le. Nai lo ding ai. Deihsak lo lua kisa, ni khat pai masa, ni khat a pai khit ciang gen pan ai maw, Lai Siangtho limtak sim leng. Pawlkhat a tai kawma gen ci lo, tai kawma gen lo. Jonah na sim hamtang vo. Pai, pai ni khat lam a pai khit ciang gen pan ai maw. Tua la saupi tung khin ding ai ve maw. Ni thum lam pai na, ni khat bek pai in gen. A tawpna lungkim lo, lungkim lo lua. Bangzah ta lungkim lo hiam cih leh Pasian in thu khen nawn lo ni ciang lungkim lo hi mawk e. Ai hang Pasian in pen Jonah thukim thukim lo, ama thu thu a vaihawm mawk hi. Amen. Pasian thu thu hi. Amen. Amen. Khamangthang na it na it lo thupi lo, a mi na it lo na it lo thupi lo. Khamangthang i mat ding pen Pasian thu hi. Pasian in deih hi. A mi na it lo a khan na mat ding pen Pasian in lunggulh hi. Amen. Tua hi kammal pen tampi kisuang e maw, hun khat lai zong ei sungah zong ci ziau ni maw, ei mi le ei mi i kigenna hi tamte khang in mate. A mi lo a kha koici mat ding ci man mah hi dan a ngaihsun leng. Job zong a tuahna thute a lawmte na gen khit peuh man mahmah hi maw mate. Pasian hih ci bawl kei lecin na nuntakna hih dan tuak lo ding hi teh i kici kha hia? Kici kha ding mate nuntakna. Ang Pasian thu thu a piang hi cih pen i phawk ding kisam hi. Amen. Amen. Haksatna ko innkuan bang ci leng no zong thei khin ding mate, nau nih vei sia. Haksa kisa mate. Ang Pasian theih lo a piang lo. Topa aw nangma thu thu hi. Kei bang tam pau zo nawn lo. Lawmnu dong teci panna khawng nei lam a kap zel e maw. Nih vei nau sia, nau deih lua. Ang Pasian in hong pia kik veve, amen. Pasian thu thu ahih dan. Haksatna ko le ko zong kidawm lo kai tam ci mate. Khatvei bang a nihna a siat ma ci sapian cin zatang khawng ne e. Tua khia sawt lo a nau sia. Tua ciang health department ah va sitsak e maw. Health department va sitsak in. A ko bel nau sitna tawn li tawn nga tawh sit khin ta nau nei ci e. Nau nei cin tua ciang health department pai. Health department pai a sit a le pen nau nei lo ci e. Tua ciang lunghimawh pian. Nau nei lo ci lunghimawh pian en tua ciang si zong sit mate. Tua ciang inn ciah kik tua ciang sit leuleu. Leibeh. Walgreens a ka ciah lam a leibeh. Health department te nau om lo ciang nau nei ding hiam ci ka sit tua le ka sit nong dawk kik leuleu e. Tua ciang a zing ciang nau sia ci dan mate. Tua dan tuak kha. Ai hang i kidop loh man maw ci le ei le zong kimawhsak kha ni hang mate. Cidam lo zatang ka nek hang zong hi. Kici kha ding hi hang. Ai hang ka nuntakna thupiang khempeuh Pasian thu thu a piang hi mawk hi. Amen. Na khempeuh pen Pasian in sem thei hi ci pen i phawk det ding kisam hi. Pasian thu thu hi mai hi. Amen. Amen. Khatvei sim lai, Lai Siangtho a tungah sim kik ni, a tunglam slide, Isaiah 64:8na sim ni aw. Isaiah kamsanna bang na gen hiam cih leh, ahi zongin Topa aw, nangmah in kote pa na hi hi. Kote tungman bang hi-in, nang in belsek pa bang na hi hi. Kote khempeuh nangma bawl mite ka hi uh hi. Amen. Amen. Tena Pa Thang gen Israel thu ka zak ciang, Live khong a en leng mate, i lawm le gual tei i sak, pil i sak ten kimawhsak kei mate. Mipi si ding, mipi tua zat, mipi bangci ding a, civilian casualty cin mate, mipi si ding i vom khiat leh tua dan migilote a thah nop hang cin kimawhsak kei cin i maw. Leitung a mi tampi in mawhsak hi. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, ka hehpihte ka hehpih a ci mawk e mate. Esau ka mudah a kua ka it hi ci a leh, Jacob ka it hi ci mawk e. Tua in ama thu thu a gamta pa langah i pan ding kisam hi, amen. Hun nunung ta mate. Ama thu thu a gen, mi gen thupi kei e. Sang khong a zong. Hih tak a college kum 4 man leu cin, na ngaihsutna uh pen liberal mahmah ding e. College sang la man leu cin, US ah mate, kum 4 man khin leu cin liberal ding, liberal ci nopna mate. A tamzaw kithei lel ding mate. Bang liberal hiam cih leh, suakta ngiat ding, suakta lua kisa Pasian thu pan zong suakta ding. Ei ngaihsutna bek a gamta ding. US lam khong sang man khin khangno a tamzaw tua ci mawk ta e. Tua ciangah tu university khongah Palestine te panpih a sang naupangte buai ci tak a buai ve maw. Ngaihsutna pen liberal khin ta kum 4 sang man ciang. A pilna uh zong khangto mai. Ahi hang hih tak a i theih dingah, ei pen belsekpa khut sungah amah ut dandan a hong bawl ding, hong sek dingah om hi cih pen i theih ding kisam hi. Amen. Amen. Pasian thu thu hi. Na kiphawksak kei vo, na pama i musuakte na lok vo. Pasian thu thu hi na ci vo. Amen. Pasian thu thu hi mai hi. Amen. Pasian a ut bangbang a sem. Khat veivei ciang maw, neu lai khawngah haksa kisan mate. Sum i kisap hun khawngah sum hong om vat leh, nek le dawn khawng kisap hun ah nek le dawn hong om vat leh ci lunggulhna khawng om e. A khat veivei ciang Pasian pen a hun lap Pasian i ciang hun lap lo hun om ai maw. Bang ci ei hun lap lo e, ama hun om mawk e mate. Khat veivei Pasian tua ci thei mawk e. Ei Pasian pen a hun lap Pasian hi ci. Ei hun pen zing ciang tua zah kisam, ahih kei leh zing ciang tua vai gel ing Topa. Zing ciang i vai gel dan hong sinpih lo leh Pasian pen hun lap Pasian hi ci pen i gen ding thadah mawk e. Bang ci en ai idea dan a Pasian na sem ding kisa e. Tua i phawk det ding kisam hi. Pasian in Jonah idea dan a na sem lo lua e mate. Tarsu lamah lehtai. Lehtai in bang ci hiam cih leh, Jonah thu en, Jonah tangthu en pak ni leh, Jonah tangthu i cihna na tuak pak vo leh, Jonah tangthu. Okay, next slide. Khatvei, number khatna sim ni leh. Pasian sawl mang lo. Jonah the missionary. Mate, Pasian nasem leh Pasian i sawl pan number khat. A thupi pen a ni Pasian thu mang lo hi mawk e. Khazih galkap cin galdo lo khawng a i om hiam? I pa Pasian nasem ci a Pasian i sawl number khat ahi lo pen Pasian sawl mang lo hi mawk e maw. Tun Pasian a mission kha dinga tuni hong ei Hosanna te hong phawk kiksak, hong deihsak in, tena pathangte ci hong pangsak ai ve maw. Pasian sawl i mang hiam? Number khat, Pasian sawl mang lo hi mawk ai ve pa. Number nihna, Pasian kiang pan a gamla thei mun a tai hi mawk e. Manglai Siangtho bang na ci hiam, the presence of God ci mawk e. Cinopna, Pasian ompihna pan tai ai maw, Pasian muhna pan hi lo ai maw. Tun Pasian ompih ding en lunggulh lua mate. Lawmpa Pasian ompih ding lunggulh lo in tua pan taikhia hi mawk e. Ama idea dan Pasian in na sem hia leh? Sem vet lo, Pasian thu thu hi dan. Number thum, ama hanga mite gentheisak hi mawk e. Tembaw tuakna sungah mate. Tembaw a zang theithei nang cin, sumbawlte na van gik theithei cin hi maw, suang manpha khawng zong om ve. A zang theithei nang cin pai ngeingai. Lawmpa pen bang hiam cih leh, kisuanna nei vet lo a ihmu hi mawk e, number lina mate. Tun Pasian in US hong puak i kisuang hiam hi mawk e, khamangthang man ding aw. Khamangthang khawng awlmawh lo khawng i tu phiupheu hiam mate. Online a ente zong ci ni e. Ei bel i taka a tute awlmawh hang. Amen. Khamangthang awlmawh hang na ci vo na kim na pamte kiang. Jonah, the missionary, missionary dingah Pasian kha a khiat pan kisuanna nei lo. Ama hangah mi tampi buai, awlmawh lo hi mawk e maw. Number ngana, haksatna a thuakte Pasian hopih hi mawk e. Ei zong lungnopna ciang Pasian mangngilh mate. Sum le pai sem pian, OT khawng tam pian le, paycheck sah pian le, biakinn khawng tung nawn lo khawng i kha hiam? Hi takah ei tawh kibat dan ci ziau ni maw. Haksatna tung ciang Pasian hopih pan ngapi sung gil sungah to mate. Topa kiang thu ngen e. Topa ka kim ka pam. Kidal in ci maw, a Lai Siangtho sim leu cin maw, kim a pam dal mah lo ziang a pi sungah hi ven mate. Tua i nuntakna Pasian in ama nasem dinga hong sawl, mission khahkhia ding, sum le pai tawh khahkhia ding khawnga Pasian thu i mangkia leh Jonah dana kim le pam ah mate i ma bing thei ding hi cih pen tuni kiphawksak nuam hang e. Ei idea dana kalsuan in Pasian thu thu mang lo a, ei idea dana kalsuan nop a leh mai en leng la hong dal om, nunglam en leng la hong dal om. Hi mawk e, Jonah nuntakna, tua i nuntakna khawng om kha hiam? Topa nangma thu thu hi ci-a Pasian mai i kisik kik ding kisam hi. Amen. Nambat gukna en suk ni leh Jonah Nineveh mite lah it lo, a kha uh lah it lo. Bangzah ta it lo hiam cih leh Pasian in kisik kik thu khen nawn lo ding ci ciang heh mawk e hi pa mate. Ei bel no, Jonah dan kiom lo ding ahi maw hi takah. Pasian i mudah mahmahte thu khen nawn lo ding ci-a kiheh lo sam ding e. Pasian tungah hen phun naunau mawk e. Hin Jonah a lian 2 a neu 7 sim pak ni e. Jonah a lian 2 a neu 7. Kei ka lung a kiat ciangin Topa ka phawk a, ka thungetna na biakinn siangtho sung nangma kiang hong tung hi. Cihnopna, kei ka lungkiat ciangin, siang gen lele, Topa ka lungnop ciang nang hong phawk keng a ci ziau vai ve mate Jonah in. Kei ka lungkiat ciangin ci mawk e maw, ei tawh kibat dan kibang hia leh. A thupi bang hiam cih leh Pasian idea dana, Pasian i thu thu dana i kalsuan ding kisam hi, amen. Hi Jonah dan hi kha mah ni ang e. Kei ka lung a kiat ciangin Topa ka phawk a. Lungkiat ciang Pasian phawk pan e. Ei tawh kibat dan mate. Innkuan sungah sinpi lohna om ciang Pasian kiphawk pan. Hi mah hi, phawk veve ni mate, i phawk vet loh sang. A Pasian thu thu, Topa nangma thu thu hi ci-a i kisik kik ding kisam hi. Amen. Tu Jonah 2:9 na sim lai ni. Ahi hangin keimah in ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding hi. Ka ciamsa ka tangtungsak ding hi. Gupkhiatna in Topa a hi hi a ci hi. A san line pen en pak la. Ka kamciamsa ka tangtungsak ding hi. Pasian kiang bangmah kamciamna pia lo ahi maw? Kamciam pia vet lo a Pasian in pai in a cihna mun a pai lo e. Mate, zuau phawk kiau ahi maw, Lai Siangtho a zuauna zong kigen e maw? Ka kamciamsa ka tangtungsak ding hi ci mawk e. Ahi hang i theih dingah, denai cih dan mah. Amah, aman bang gel bang kamciam cih zong Pasian in thupi sa nawn lo hi munah. Pasian in ama thu thu dan a gamta mawk e. Pasian in thu thu bang hiam cih leh Pasian in khamangthang it a. Amen. Nang na it na it zawh loh thupi loin khamangthang man dingah Pasian in hong sawl veve hi. Amen. Tua pen thupi hi. Mission kha sungah tu kha pen mission kha ahih mah bangin mission khamangthang te i vei kial a zong thu ngen kik ding hi hang. Amen. Amen. Pasian in ci hong damsak, na sem zo, income kinei mate. Hih takah nek le dawn a ding Topa aksa duh nge ci-a thu ngen kuamah kiom khol nawn lo ding ahi maw US ah. Mate. Bangmah kiom nawn lo. Ahi hang i phawk det dingah Pasian in khamangthang it cih pen i phawk ding kisam e. Amen. Amen. Jonah lian 3 a neu 10, Lai Siangtho om lah ting sim ni aw. Pasian in amau hihnate mu a, a khialhnate uh panin a kihei uh a muh ciangin kisik kik a, amaute tungah hih dinga a cihsa siatna a tungsak nawn kei hi. Amen. I piangthak khit zawh Pasian kiangah kihei kik a, i kisik kik ding kisam e. Topa khamangthang vei nawn keng, Topa aw kisik ing ci-a kihei kik ding kisam mawk e. Amen. Hih takah Nineveh mite Pasian kiangah kihei kik a, kisik kik ciang Pasian in a tungsak ding siatnate tungsak nawn lo ci mawk e. Israel-te a ding thu ngetsak mah ni. Palestine Muslim-te Pasian a piangthak, Pasian Topa Jesu mu a piangthakna zong thu ngetsak ding hi hang. Amen. Tua tak linglawng mahmah ding hi. A kumpi uh Hamas ten zong it lo mate. Israel ten zong nuai nuam. Ci kikal a mipite en pak leng mate. Nineveh dan a naupang tam mahmah ding ahi ve maw? En leng pen Gaza Strip ah, Gaza sungah pen half, 50% pen naupang ci mawk e. 2 million om ahi maw? 2 million ah 1 million pen kua hi ding a leh naupang hi mawk e. Hih dan a kinuai ding hi mawk ta hi ve. Hamas ten zong zato nuai theithei ta a galkapte kibusak tua pan thau lawn. Mipi omna na pan a thau lawn. Tua ciang thau a lawn lawn na lawmten kap ding hi ta mawk ai ciang a mipite na kihemkhia un ci mawk e maw. Tua amau zong a kisik kik ngiat nang mate. Khazih gumpa le Topa hi cia sanga a muk kik nang zong thu nget ding kisam hi. Amen. Kisik kik le Pasian in siatna tungsak ding tungsak lo ci mawk e maw. Amen. Israel te lamah a pangpan zong amah a thei vet lo a langpan naupang 1 million bang om ding mate. Tuate zong it veve hi. Amen. Amen. Thungetna phawk ding hi hang. Khat sim lai ni, nih sim lai ni maw, Jonah lian 3 a neu 10. Oi sim khin ang e mate. Nih vei tak hi, sorry kei kia. Isaiah 55. 8, 9 sim ni. Vekpi a sim khawm ni maw. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate noma ngaihsutna bang hi lo a, ka paiziate noma paizia bang hi lo hi, Topa in a ci hi. Vantungte pen leitung sangin a sang zawk mah bangin keima paiziate noma paizia sangin sang zaw a, ka ngaihsutnate noma ngaihsutna sangin sang zaw hi. Cihnopna, no ngaihsutna kei ngaihsutna vantung le leitung a kigamlat mah kigamla ciang a ken ka utdan a gel ning a ci mawk ahi ve. Amen. Khat veivei ciang en thu khawng i theih pian ciang kei bang Pasian hi leng hih dan a gamta kei ning khawng ci mawk e. Na bang ai theih dia nang Pasian hi lo ve mate. I muhdahte, i it lohte khawng Pasian in thupha pia zaw. I neu ette khawng innkuan sungah ki-it liailiai cih khawng i muh ciang Topa, uate innkuan Pasian maipha la zong lo a bang ci mawk hiam? Kei Pasian hi leng tuapa tua dan a thu khen ning cih khawng mate. Kinei ding ahi ve, i phawk ding ahi a, Isaiah 55:8 na 9 sungah. Ei ngaihsutna le Pasian ngaihsutna pen kibang vet lo, bangzah ta kigamla hiam cih leh vantung le leitung a kigamlat bangin ci hi. Vantung le leitung pen a kigamlatna kiteh thei lo ahi maw. Pasian pen kha gam sungah om ahih ciang bangzah ta kigamlat in kiteh thei lo e. Tua zah ta Pasian i ngaihsutna le ei ngaihsutna kigamla. Tua Pasian in ama thuthu a gamta hi. Amen. Amen. Tuni hih i gen ciang pen nekkhak manteh. Bang hang hiam cih leh khat veivei i nuntakna ei ginat loh hanga ginat lohna pawlkhat zong hong piang mah hi. Ahi hang a huam pian leng Pasian thei lo a bangmah piang lo hi. Amen. Amen. Tua bang i phawk det ding kisam hi. Na khempeuh Pasian thuthu a piang hi. Amen. Ei zong ei idea dana deih lua kisa leitang lei mate. I lei a le leitang lei tun zuak kik mate, a zuak ding mah mu nai, lei ding mah mu nai lo hi zawzen ahi ve. Ahi a le ei idea mate, leitang lei thu zong i ngen a le ngen mah hang ei, a tawmna Pasian i idea, Pasian thuthu tangtung veve. Lam kul lo hi mawk e maw. Tulaitak kala pau zei tawi le zong ei lei zo lo lai ding mate. Under the table a cih dana sabuai nuai kipia khia uh ahi ve. Teng 10 nuai a mate tua i biakinn pen. Pasian thuthu i mang ciang Pasian in hong gelsak ahi dan. Ei idea hi le pen ua 61st le Union kiu a biakinn lam ding. Teng 20 kim bei ding hi lai ve mate, tawm pen bei ding ahi maw. Square feet khat ciang 1300 val a. 260 ci ni maw. Tua pen en i lam ciang ai a nengneng te tawh lam i lai maw, share te, engineer te kicial i nai lo mate. Ei idea tua ciang ahi ve maw. Ahi hang Pasian in a hoih pen ama thuthu tawh hong kalsuanpih ciang pen mate. A center pen i zing downtown ah. I mawk ahi ve mate. Pakap bang na gen lo hang. Biakinn pen Topa ki-inn gei omsak in cin. Thu a nget lo hang Pasian a inn gei a biakinn puak mawk ahi ve. Amen. Inn tawh kinai lo a kisa. Inn le pakapte inn le tua biakinn building pen. Building khat bekin hal mawk e. Tuan dalawan bang ei kisam nawn lo hi hang. Pasian in gelsak cia. Amen. Pai phei ziauziau ding cleaning hi ding hi mawk ahi ve. Pasian a gel ciang tua ci e. Tua kei le 61st Union khawng ahi lem mate. Tulsa Hill lamah cin a tamzaw Tulsa Hill a teng tai khe khin mawk lai Pu Thangte khawng zong mate mun dang ahi mawk. In Pasian in a gel ama thu tuang tangtungsak ciang pen ei lametna sang na sia zaw hi, amen. Tua ni vekpi a ding ni mate. Lungdam cih la sa ni la, Topa lungdam ung. Ka nuntakna sung uh ah Topa, ko i gel dan a tangtung lo hang, nangma gel dan a tangtung.